Soninkara. Watinto meni mena Soninkara, i ga konto kunindana, i sakka jarandana. Sarano meni men daga na lello kontoxo, i watinto nga sakka Soninkara. Sikano, i daga minna yi, i ganti halle hayini watintonga. Sembo gumu, i daga minna yi, i ganti halle hayini jangirantonga. Naburu xora gumu, an daga minna, an gantan balle hayini ku watintoy. Ma an da simma naburu kubenu ga an jibandi, an ke himme yandi kini duya ba. Ma an da simma yonki saha kebe ga an kendi, an ke himme nda ro dudi ba. Kalle ŋa na ri yaxanji gotu i na guji. Gumbon na xexe tami sokun na soxu. I soxu kalla na ɲa da ŋa ba, me soxu duwa ŋa na ɲa da. Antuga. Kalla nan kenta kunŋalli i yaxandi a hajo xaltiya. Duwawun xenpe a ri na yanpa maxa. Xa da hatten xollo liti dullenŋa mukunŋa. Muku meni men tawuni i kara, i ga ke wotinte hayini sino meni men ga watten noxondi. Intetu nanti kere muku xolle. Muku meni meni i kara, i ga tu nanti ke wotinte wa wattendi sino meni men, inta xillina kuyi. Sakka i na ri sigi na li a kuyi ke. Na da ɲa yi sembe gume. Xa da naburun su ro forfendi. I na forfen kita na ro telefon di, ke ɲa Quranta, i na ro yigandendi na yiga. I na forfen kita na ro telefon di, ke ɲa Quranta, i na toxo xubo na ri tanundi. Bona xenu ke forfe xube ro ke sinaku bagande. Yaxon dungundi na ɲi an do dunguye ma me wori. Yaxon xo kali moxo na ɲi abada amma kali wara ɲaxandi. Soninko xoro ɲille katti wotintonŋa o ni jara. O ɲille katti wotintonŋa o ni kuɲi, o ni xantaw. An na tu nanti sembe kebe gandi kota a rini ɲeme. Sembe gumente lantirinde an cembe ŋa an ga da yanqa moxo me. Sembe gume a te lantirinde an cembe ŋa an ga da xaya duda moxo me. Ɲime ma ho horo duya. Ho gume ɲanda ho kinaxa. Semben to xara xa halle hay sembe ra loxonŋa. O n giri o n ciro tanti. O do Allah subhanahu wa ta'ala ga tele gemu. Xaranme naxa kisimere Ismail Darame duwa jaabi. Hatanbinira. Hatanbinira da tuwanon toxo halle ti goden ti maxa. Tuwanon xa taxu i di kitullo tanun kamma. I maxa giri na yaxe muru nanti na hatanbinira girindi na sigindi. I ga daga hatanbinira tusundi i xurungun kamma, i ma xenpe ke ŋa daga bihindi. Tuwana xoron taxu. I di hayi i ma digame suko. I da toxo haqila loxon do naburun xannanu maxa. I ga kammana hatanbinira gaga hatan xulliray. Hari i yiramu i da su gaga. Hatan xullira di sanga hatanbinira ɲiɲen kamma. Hoho ma toxo i ga ma wutu. O yonkinu i da su daga. I da hatanbinira daga ti haqilen ŋa. I da hatanbinira renmun ŋa ra saharan terenden ŋa kati Europe. Na hatanbinira renmun ŋa ra saqa jin kamma kati Europe ya. Na koyiya nanti gode ken taxa ku ɲiɲendi. Na ɲi gare do hango. Gode be ga jurumini Europa su giri hatanbinne ra. Taxu, an nan cimme, an nan paxile, an na ganci kati duya. Nan ta an ga ma ɲa duda sere yi, Alla nta ho kitana an jamanen di. An ga ma ɲa duda yigu xoore, Alla nta ho kitana an jamanen di. Man nan giri, an nan cigi, maxa xenxe xo yaxarin xoore. Giri, an nan cigi, an nan meren payi. Kubenu ga hatan xulira, i ga kirenga girinan xenne do wurono kiye. Kubenu geni hatan xullu ku yimme no nanti ma tuma hari leri bane. Xa i kuɲa yigu xooro, i da hatanbinne ra xirisu, i da kuɲa lemena miso. I da hatanbinne ra yimmanko, i da kuɲa lemena miso ŋa na manto likitondi. I ga taxunu, i gi hayi, i gi sogo ɲana hatanbinne ra yi. Na hatanbinne ɲa yaxarun kuma na i ra men cita su ko manten. Hatanbinne renmu na tonŋundi di dudi. I ti tonŋu ɲani, gode an to ku jamanun di. An ga na ke digame tonŋundi, an na daga an nan kaman na kiti sikkante di. An na daga an nan kaman ɲi dukkane. O yan taxu wuro kitun lo tanun kamma. Hari telefo, o ran taxu wono duda ŋa ni mayi nda girindi hatan xulirana wara katoy. O kontoŋuna lembane ro xodonŋa minda wara katoy. Baba do tata, a do nega i tampi. I tampo maxa, i nta xenxene telefon do, telefon denŋa. Sehemer sasa saka message nga daga, i na telefon paga tew. A na taxu xaso ŋa na kara. A na xasuno a ni jate jate a ni soxondi. A na yilli guru jana xara na titi jate ma siro. Bono i mungu i ne galle mayagoy. Ama mungey na buru ɲanta ho baka. Hatanbinne ra ken su taxu i go yaxarun xoore. I da.